نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Suratul Asr, wal Asr. Allah subhanahu wa ta'ala fer serman. Allah li koz vre li. Qawluhul haqq. Allah subhanahu wa ta'ala, so parol deza laverite. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala fer serman? Si Allah subhanahu wa ta'ala li koz vre, be kifer li fer serman? Nou, antan ki et imin, nou fer serman e pou montre serye de sa parol ki pe sort dan mo labous. Mo pe koze, mo dir non, serman, mo pran Allah kom temwin. Lor nom Allah mo pe koz sa. Ki vedir, ena enn serye la, pena badinaz. Selwi ki pe ekout mwa, li, so leta despri mem li sanze. Ebe, kifer li fer serman la? Bizin zafer serye sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer nanye pou nanye. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman, definitivman, se enn mesaz ki tre, tre, tre inportan pou nou antan ki krwayan. Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor al-asr, letan. Bann mufassirin, bann ki explik Koran, e tel ke Imam Zuhri rahmatullahi alayh, li dir, letan isi, se, an realite, se lavi dimoun, ou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor ou lavi, lor mo lavi. Konbien mo'nn gagne pou viv avek Allah subhanahu wa ta'ala? 70, 80, 60. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor sa letan. Eski gagn drwa fer serman lor letan? Nou gagn drwa fer serman, mo fer serman lor letan? Eski mo gagn drwa dir mo fer serman lor montagn, mo fer serman lor lizour, mo fer serman lor latet mo zanfan? Nou, antan ki insan, antan ki insan, nou pa gagn drwa fer serman eksepte par Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kana halifan, falyahlif billah aw liyasmut." Selwi ki pou fer serman, falyahlif billah, ki li fer serman par Allah, oubien li gard silans. Mo pa gagn drwa fer serman lor profet, lor anz, lor latet mo zanfan, lor latet mo mama, lor Kaaba, mo pa gagn drwa. Se enn form de shirk. Alor nou, antan ki mizilman, nou fer serman lor Allah, par Allah. Uqsimu billah, qasam billah, serman lor nom Allah. Se de set fason ki nou fer serman. Me Allah, subhanahu wa ta'ala, li, li fer serman lor lakreasion. Li fer serman lor saki li anvi. Kifer Allah, kifer pa nou? Be Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes nou, li, li finn dir li pou li permet. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor boukou kiksoz. Wash-shamsi, lor soley. Wad-duha, lor, vedir, lazourne. Wal-layl, Allah finn fer serman lor lanwit. Wal-fajr, lob. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor, la uqsimu bihadhal balad, lor lavil de Makka. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer for enn variete de serman. Li fer serman lor limem. Fala wa rabbika. Allah fer serman lor limem. Savedir Allah li fer serman lor tou kiksoz ki li anvi. Kifer Allah fer serman, kouma nou finn dir, pou nou, vedir, pran kont mesaz ki Allah pou dir. Me nou, insan, nou fer serman selman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me ena enn moman kot li anbigu. Ena enn form de serman ki li anbigu, serman lor Koran. Kan nou al lakour, lev lame, je jure de dire que la vérité, rien que la vérité. Sa, se enn bida, sa. Pa exist sa. Sa se enn inovasion sa, me selman lakour pe fors ou pou fer sa. Si ou fors ou pou fer sa, ou pena swa. Me ou bizin dir, non, be pa'nn montre mwa. Le problem ki arive? Mizilman mem dakor sa. Maulana lamem, imam lamem, alim lamem, li inn al fer sa. Be ziz la ki li kone li. Avan twa to'nn vini, ti ena bann mubtadi inn vini, inn aksepte, inn fer sa. Me difisil aster pou al dir, non, be mo pa, dan mo relizion pena sa. Alor nou mizilman, nou ti bizin pa al aksepte sa ki zot kretien fer. Kretien ki fer sa. Li met lame lor Labib, oubien li lev lame koumsa, "Je jure par Allah, se pa par Bondie." Nou, nou pena sa sistem. Nou pa ti sipoze fer sa. Me le problem, se ke nou mizilman, nou per pou fer exprim nou relizion ki ve dir. Nou al lakour, nou pena sa, nou, nou pa fer sa. Wi, nou fer serman lor Allah, mo fer serman lor nom Allah. Mo pena pou lev lame sa. Mo pena pou fer serman skout osi, skout fer serman Trinite. Selwi ki fer skout, kouma li fer? So, vedir, so, li resit so langazman, li fer koumsa. Gete sa. Trinite. Au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit. Sa la bizin kone. Nou, nou pa fer serman, pena lev lame dan serman. Nou fer wallah. Nou fer serman lor nom Allah koumsa. Me le problem, se ke lakour aster la inn fini, inn vinn koumsa, parski tou mizilman ki inn vini, inn aksepte pou fer sa, oubien pou poz lame lor Labib. Non, mo pa servi Labib, me poz lame lor Koran. Sa osi pa existe, poz lame lor Koran. Pena poz lame lor Koran. Tousala se bann kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne. Me eski si enn dimoun li fer serman lor Koran, eski apel sa shirk? Non, pa apel sa shirk. Koran se kalam Allah. Koran se kalam Allah. Me selman li pa de set fason ki finn ansegn nou. Nou pa poz lame lor Koran. Nou pa fer serman, nou met lame lor Koran, non. Me nou fer serman lor kalam Allah, wi. Sa Koran ki dan liv la, nou pa fer serman dan sa fason la. Nou pa poz Koran, nou met lame, oubien nou fer serman, nou trap Koran, non, pena. Nou fer serman lor, wi, mo fer serman lor kalam Allah. Sa wi, lor sifat Allah. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Walladhi nafsi biyadi." Mo fer serman lor selwi ki mo nafs, mo lavi dan so lame. Sa wi. Fala wa rabbil Kaaba. Wi, mo fer serman lor propriyeter de Kaaba. Dan sa fason la, mo gagn drwa. Me fer serman lor Koran, li pa dan prinsip, me pa shirk. Me fer serman lor Kaaba, shirk. Ou fer serman lor latet ou zanfan, shirk. Savedir, meyer kiksoz ki nou fer kan nou fer serman, nou fer serman, nou dir, "Wallah", oubien "Uqsimu billah". Me eski nou sipoze fer serman? Allah li fer serman pou bann rezon ki nou finn konpran ki mesaz la li tre inportan, serye, terib. Me nou, antan ki insan, nou sipoze fer serman? Non, nou pa sipoze fer serman. Nou pa gagn drwa fer serman vinn enn labitid lor nou lalang. Parski enn mizilman, so parol vre. Nou pa bizin fer serman, non, pou dimoun krwar nou. Me azordi, ki'nn arive ki dimoun pa krwar ou, tan ki ou pa fer serman. Parski nou finn fasilit nou lalang pou koz manti. Tan ki nou koz manti, dimoun nepli krwar. Akoz sa ki dan badinaz osi, fodre pa koz manti. Parski kan nou abitie nou lalang avek mansonz, dimoun, kan nou pe koz serye osi, bizin to badine la. To badine la, manti sa. Nou nepli serye. Alor, nou bizin toultan gard nou labous, laparol, parol enn krwayan, li sakre sa. Alor, fodre pa nou anlev sa privilez ki Allah finn donn nou antan ki krwayan, nou parol li sakre. Kan enn krwayan pe dir enn parol, mo pa gagn drwa met an dout so parol. Alor, nou pa bizin fer serman. Gard serman toultan dernie rekour ki ou ena, kan lemond pe akiz ou inzisteman. Pou arive sa bann moman dan lavi. Dan ou prop fami, kapav enn dimoun akiz ou. Dan ou prop lakaz, parmi ou prop dimoun, lasosiete kapav met enn sarz lor ou. Ki ou pou fer dan sa ler la? Wallahi, mo fer serman lor nom Allah. Parski zame ou'nn koz manti, e zame ou finn abitie ou labous avek serman. Tou zafer serman, non. Gard li dernie rekour, gard sa kom enn kado ki zame inn tann ou koz manti e zame ou fer serman. Aster enn dimoun pe met enn fos sarz lor ou, ou vinn devan dimoun, non, mo fer serman lor nom Allah, mo pa'nn fer sa. Dimoun pou krwar ou. Savedir, prezerv ou lalang. pa servi serman. Boukou bann Morisien, zot al dan Larabi Saoudit, zot tann dir, "Ki sa bann Arab la, gramatin tanto zot fer serman, wallahi mo bwar dite, wallah mo fer, wallah, wallah, wallah." Eski zot fer erer? Sa se langaz Arab sa. Sa pa serman sa. Sa bann wallah, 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 wallah ki bann Arab dir la, se pa serman sa. Se zot fason koze sa. Se pou sa ki Aisha radiyallahu anha ti anbarase, ti pe dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, nou fer serman dan zot langaz, dan tou parol, wallahi amshi, wallahi sallaytu, wallahi maridtu, wallahi," tou zafer wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala inn remark ke bann Arab zot anbarase, parski bizin pa fer serman pou nanye, parski serman ena konsekans. Me ki pou ariv zot? Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim, inn desann enn verse. Allah subhanahu wa ta'ala inn desann enn verse pou dir, "Non, sa serman ki zot pe fer la, mo pa pou pran kont sa." "La yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman." Allah pa pou sanksionn zot lor bann serman ki zot dir dan zot langaz. Me Allah pou pran zot kont, pou sanksionn zot si zot pe vreman lintansion serman. Savedir, kan ou al dan bann pei Arab, ou trouv zot dir, "Wallahi, wallahi," kone ke se pa serman, zot pa pe badine zot, zot langaz ki koumsa. Kouma bizin aprann. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor letan al-asr. Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor lavi. Lavi, frer an Islam, malerezman, li koumsa. Kan ou pre pou mor ki ou al konn valer lavi, ou al konn valer letan. Letan ena gran valer sa. Allah subhanahu wa ta'ala, si nou ti pran kont Koran, nou pa ti pou ariv dan enn sitiasion kot fode mo'nn ariv 60 an pou mo al konpran kouma letan inportan. "Ala layta ash-shababa ya'udu yawman." Enn poet, li dir, "Kifer mo lazenes pa ti retourne pou mo fer li kone ki mo'nn fer dan vieyes." Se apre ki ou finn vinn vie, ou finn vinn aze, ki ou al pran konsians valer letan. Kan ou ti zenn, ki kantite kiksoz ki ou ti kapav fer? Ki kantite ibadat ou ti kapav fer? Ou ti kapav memoriz Koran, ou ti kapav fer oumra, ou ti kapav fer hajj, ou ti kapav aprann larelizion, ou ti kapav aprann letid akademik, ou ti kapav fer sport, ou ti kapav fer biznes, ou ti kapav fer tou. Me selman kan gran dimoun inn koz avek ou, paran koz ar ou, epi koze sa. Ou konn tou, ou zenn. Tou zafer ou kone, ou zenn ou. Me malerezman, kan ou fini sot sa letap laz dor, dan ou zenes ou plin, vedir, lenerzi, plin kapasite, ou pa'nn pran kont. Me kan ou ariv dan sa laz avanse la, ou anvi realiz kiksoz. Ou anvi fer kiksoz pou ou mem, ou anvi fer kiksoz pou ou fami, ou anvi reisi dan lavi, me tro tar. Tro tar. Se pou sa ki Allah pe fer serman lor sa letan la pou montre insan. Toultan ariv sa, kan li pre pou mor, aster kelke zour avan so lamor, kelke semenn avan so lamor, aster, "Imam, mo anvi aprann Koran." Tro tar. Aster pou aprann Koran. "Imam, eski kapav, mo anvi fer hajj, mo pa kapav. Eski kapav fer enn dimoun fer hajj pou mwa?" Tro tar. Li pa kapav fer hajj aster, li pa kapav marse. Alor, kifer nou ariv, nou les nou ariv enn sitiasion parey, nou atann dernie ler pou fer bann kiksoz konkre, pa zis pou din, pou nou dounia, ki kantite kiksoz ki nou kapav fer, ki kantite, vedir, profi nou ti kapav tire lor sa dounia, dan halal, ki kantite nou ti kapav ed nou fami, ki kantite nou ti kapav ed lasosiete, ki kantite nou ti kapav rapros nou avek Allah. Tank ou letan lib, ki kantite ibadat ou kapav fer? Enn fwa ki ou'nn marye, lamwatie ou letan fini. Me kan ankor zenn, ki kantite qiyamul layl ou kapav fer? Ki kantite ibadat ou kapav fer? Alor donk, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir zot reflesi lor letan. Wal asr, Allah fer serman lor letan. Innal insana lafi khusr. Insan pe fer fayit. Biensir, ou fer fayit. Tou dimoun fer fayit, sakenn dan so nivo. Pena personn ki'nn resi zer so letan korekteman. Me ena katastrof. Nanye li'nn fer, li vinn devan Allah ek zero. Me selwi ki pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala, mem li'nn fer kantite, li pou dir, "Rabbi lawla akhartani إلى أجل قريب فأصدق فأصدق. Sadaqa, kouma sa? Pran 1 an pou fer sadaqa? 1 segonn. Lor portab, klik, inn fini avoy sadaqa. Savedir, le mounafik, li konn valer 1 segonn. 1 segonn, 1 segonn dan nou lavi kapav protez nou ki nou pa al dan lanfer. 1 segonn. Parski pou ena balans le zour di Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ونضع الموازين القسط ليوم القيامة لا ريب فيه." Le zour di Qiyama, Allah pou met enn balans ki ena de, vedir, mezir. De, vedir, balans. Alor, "فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون." Selwi ki so balans kote drwat pez pli lour, se li ki pou fer sikse. "ومن خفت موازينه", si so balans kote drwat pez pli leze, "فأولئك الذين خسروا أنفسهم", se sa bann la mem ki fer fayit. Me ki diferans ena ant lour e leze? 1 gram. 1 gram, li dekal enn balans isi oubien isi. 1 gram. Enn aksion. Enn aksion kapav fer ou balans kote drwat pez pli lour, e enn aksion an mwins kapav fer ou balans kote gos pez pli lour. Akoz sa ki letan, li presie sa. Pou set rezon ki bann oulama dir, enn mizilman pena letan lib. Li pena letan lib. Li ena letan repoze. Me letan lib, li pena. Li ena letan pou travay, li ena letan pou ibadat, li ena letan pou so bann lobligasion familial, et cetera. Me letan lib, li pe asize dan kwin sime la, li pe get lepasan, tou madam pe monte, tou misie pe desann. Pa exist sa pou mizilman. Li pa gagn drwa ena letan lib. Si li pena nanye a fer, repoz so lekor pou li kapav rekiper limem, pou li fer lezot travay. Me asize, rien a fer, kouma dir, touy letan. Nou pa dir nou pe touy letan? Sa pena sa. Parski sagrin, kan ou pa trouv letan, ou trouv 24 er bien pe. Selwi ki ena boukou travay a fer, 24 er tre tigit sa. Me kan ou trouv 24 er, ou pe bizin al dormi 2 er dimatin ou, pou travay. Parski lazourne pa sifi. Apre sa, ou bizin kontigne ziska 2 er, 3 er dimatin. Kan ou trouv bann vorien pe asize, pe get zwazo anvole, pe get lepasan, li pe dan refleksion, ki pe arive sa? Oubien ou trouv enn dimoun, wi, li bon fer, sosialize inportan, me sosialize ena enn limit, frer. Wi, assalamu alaikum, ki manier? Ki pozision? Salam alaikum. Apre ou lakaz. Me, assalamu alaikum, 8 er 15, salat inn fini. Salam alaikum, wa alaikum salam, salam alaikum, wa alaikum salam, 8 er edmi. Salam alaikum, salam, 9 er mwin 15, 9 er. 1 er tan, 2 er tan, ou pe koze, be ou pena madam lakaz, pena madam alamezon, pena zanfan, pena travay, pena lezot aktivite. Kouma ou kapav debout devan masjid 2 er tan ziska 10 er ou pe koze? Wi, parfwa ena bann eksepsion, ena bann problem ou pe rezoud, me ou fer sa vinn enn labitid, ou fini ou letan, 2 er tan dan enn zour, dan lavi, ou kone komie li fer? Ou perdi 2 er tan, rien a fer. Ou kone dan 60 an komie li fer? Kont enn kout. Komie li fer? Ou dormi anplis, komie li fer? Enn dimoun li dormi 8 er tan dan so lavi. Parski kafir la dir ou bizin dormi 8 er tan. Anfin, ki pa vre sa. Dir ou non, bizin dormi 8 er tan pou kapav fit. Pa neseserman vre sa. Me ou bizin dormi, si ou dormi, ou fer ou ibadat, ou manz halal, ou pena okenn, vedir, problem ar dimoun, ou dormi, 5 er tan sifi, ou pe dormi. Me 8 er tan ou dormi dan lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou fer so ibadat. Allah dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre ni djinn e ni insan eksepte pou ador mwa, pou fer mo ibadat. Me Allah inn donn nou, Allah li Ghafourur Rahim. Li kone ou pa anz. يسبحون الله لا يفترون. Bann anz kontinielman zot fer ibadat. Me nou, nou pa kapav, nou bizin dormi, nou bizin manze, nou bizin repoze. Me komie ou repoze dan ou lavi? Kouma Allah dir, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Dan ou lavi, komie ou dormi? Si ou dormi selman 8 er tan, selman 8 er tan, parski ena dimoun li dormi aswar, li dormi lizour, li dormi partou. Dan travay osi li dormi. Pena dimoun koumsa? Dan travay, li dormi. Aswar, li dormi. Dan masjid, jouma, li dormi. Ena dimoun koumsa. Me nou dir selman 8 er-d-tan li dormi. Si ou kalkil 60 an, 8 er-d-tan, li fer enn tier enn zour, enn tier. 24 er-d-tan, 8 er-d-tan, se enn tier. Si 8 er-d-tan, se enn tier, dan 60 an, konbien ou'nn dormi? 20 an. 20 an ou pe dormi, ou vinn lor later pou gagn paradi. Ou bizin labour later, kiltiv li pou ou kapav rekolte dan axirat. Ou pe dormi 20 an. Kouma ou pou fer sikse si nou perdi letan? Lamem dan nou dormi, nou fini perdi 20 an dan nou 60 an. Aster nou ler manze, nou ler repoze, me ki'nn reste pou nou pratik bann ibadat pou nou gagn paradi? Savedir, sa ki inportan, frer an Islam, nou bizin servi sa tigit letan ki reste la, fodre pa nou gaspiy li. Samem konsey ki Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayh finn donn le kalif. Le kalif ki so papa ti tortir Imam Ahmad. Inn anvi, vedir, pardonn Imam Ahmad e donn li, vedir, rekonpans li pou tou sa bann difikilte ki'nn arive la. Answit, li finn dir li, "Imam, donn mwa enn konsey. Donn mwa enn konsey." Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayh finn dir li trwa parol. Nimero 1, e sa trwa parol, li'nn pwize, kot li'nn tir sa? Depi Wal Asr. Imam Ahmad finn dir li, nimero 1, "Al-umru qasir." Lavi li kourt. Nou trouve kouma lavi kourt? Anfet, 60 an, ou pena 60 an, ou ena selman 40 an. Dan 60 an ki ou pou viv, ou ena selman 40 an, 20 an la, ou pe dormi sa. Al-umru qasir. Lavi li bien kourt. Was-safaru qarib. Le depar, vwayaz ver lodela, indirekteman ou lamor, li pros. Lamor li pros. Reelman li pros. Nou pa pe dir lamor taler ou kapav mor. Si nou tou la, ferm nou lizie, fer enn vizion, nou ti fek ena 18 an la. Parfwa ou anvi, ou pe marse, ou anvi sot enn kout. Lespri anbet ou sa, fer atansion, hein. Lespri danzere sa, hein. Ou anvi sote, ou pe bliye ki, e, mo pena 18 an, mo ena 50 an aster. Taler ou sote, ou de lipie pou kase la. Parski ou lespri ankor fer ou krwar ou ankor zenn. Kan ou get ou dan laglas, ou ankor zenn. Ou kone kan ou santi ou vie? Kan sa ti garson la vini dir, "Granper, dada." Santi ou an fristre, anbarase la. Dada mwa. Al get ou dan mirwar, dan laglas. Oubien enn madam, li dir ou, "Dada." Santi ou anbarase, enn madam, savedir lerla ou al resanti ou vie. Koumsa ki ou al remarke ki ou'nn vie. Konpran? Alor donk, fer atansion avek letan. Al-umru qasir. Alor, as-safaru qarib. Lavi li kourt e le vwayaz, lamor li pros. E ou pou remark li toultan. La ou pe asize, ou reflesi, ou ti fek zenn. Oubien ou zwenn enn kamarad, nou ti fek pe zwe la. Fini vinn vie. Aster ou al remarke. Ou pe konpran la? Alor, lerla Imam Ahmad dir so trwaziem parol, "Waz-zadu qalil." Zad vedir ou provizion. Qalil, konbien ou pou amene? Dan 40 an ou'nn viv, dan 60 an, 20 an ou'nn dormi. Aster si ou parmi sa bann dimoun ki gaspiy letan la, ou zis asize, rien a fer. E sirtou, enn mesaz a bann retrete. Se gouvernman ki'nn dir ou retrete, ou pa retrete an Islam. Gouvernman inn met dan ou latet ki kan ou gagn 60 an, ou retrete aster. Aster ou vinn reject, useless, al asize lor enn ban, al zwe domino dan zardin. Nou pa koumsa, nou mizilman. Parski ou commitment avek Allah, ou devwar vizavi Allah, li parey kouma enn zenn. Ou kapav ena 60 an, li kapav ena 18 an, me gouvernman pe dir ou retrete. Allah pa'nn dir ou retrete, li. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nou devwar, nou commitment, devan Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign ziska lamor. Lobligasion ki aplik lor enn zenn, mem si ou ena 60 an, 70 an, li aplik lor ou parey. Salat obligatwar. Siyam, roza si ou kapav garde, ou bizin garde. Zakat obligatwar. Hajj si ou ena lemwayin. Eski enn dimoun 70 an pa gagn drwa fer hajj? Li bizin fer hajj si li ena kapasite. Enn dimoun 70 an, si li ena lasante, li bizin gard so siyam, li bizin gard roza. Alor, be ki diferans? Parey sa. Alor, tir sa lespri retrete la. Aret asize pou nanye. Bann dimoun ki finn vinn lor trwaziem az, zot bizin aret krwar seki gouvernman pe dir zot. Zot pa retrete, zot. Zot enn mizilman ki ena bann lobligasion lor zot parey kouma tou mizilman. Fer ou bann lobligasion vizavi ou madam. Retrete, li al fini so letan dan zardin, get lepasan, get bann zenn fi marse, monte desann, swa li zwe domino. Me so madam ena, li ena 65 an, so madam ena 60 an. Me pa so madam sa? Pa so madam sa? Pena enn lamour ki lie zot? Alor, savedir kan li gagn 60 an, savedir pa atirant. Se pa, pena gou pou get li? Ki arive sa? Madam sa. Zot pa'nn fer parkour la ansam pandan 40 an. E ankor madam. Lamour pa vieyi sa. Bizin res ek madam. Bizin marse ansam. Ou'nn trouv Morisien pran so madam mars marse? Epi ena. Non, kan li zenn, wi. Kan li ena 18 an, li marse. May so lerin, li marse. Me sa laz la osi parey. Pran madam mars marse, muhabbat exist ziska, muhabbat eternel sa. Lamour eternel. Konpran, bann frer? Savedir nou bizin konn zer nou letan. Nou bizin ena enn zis milie. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "La rahbaniyata fid din." Nou letan, Allah inn anvway nou lor later. Nou bizin konn, vedir, met enn disiplinn dan nou letan. Nou ena letan pou fer ibadat, nou ena letan pou okip nou lekor. Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena letan, malgre li pena letan, li'nn trouv letan pou okip so lekor. Okip so lekor form parti dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lavi enn mizilman. Okip so lekor. Pa vedir kan ou rant dan laz, ou lekor kan get ou, parfwa ou degaz bann, tank ou vinn dan laz, ou degaz bann loder. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn montre lizienn, inn montre nou abiy korekteman, fer ou zoli, fer ou bo. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran kont, ti pe grat so latet ek sertenn bann ros, ti pe met kohol, sourma, ti pe abiy li bien, ti pe met parfin, ti met zoli linz. Me nou bann dimoun aze ki mete, ou get li, li vinn vie, so linz osi vie lor li. Li vie, so linz osi vie. Kifer li pa vie, so linz prop lor li, zenn, fek nef, li mete? Savedir nou bizin revwar le nosion mem de, vedir letan dan nou lavi. Nou bizin departaz nou letan, ibadat. Nou bann travay, nou bizin kontign fer. Nou devwar vizavi nou fami, li pa arete a laz de 60 an. Kontign travay. E osi okip nou lekor. E osi kontign aprann. Kontign aprann. Konbien dimoun finn vinn hafiz a laz de 70 an? Aprann Koran. Nanye pa tro tar dan din. Aprann din Allah. Mem ou laz avanse, aprann din Allah. Savedir fer maximum izaz de ou letan. Sa tigit letan ki pou ena la, demin, parey kouma bann shahid dir, "Ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li Rabbi wa ja'alani minal mukramin." Bann shahid, kan zot shahid, zot dir, koumadir zot pe trouv zot pep, zot trouv zot fami, "Ya layta qawmi ya'lamun bima ghafara li Rabbi." Kan li'nn resi donn so lavi pou Allah subhanahu wa ta'ala, li sagrin kifer so pep pa pe realiz valer shahada. Savedir tou kitsoz, kan nou mor ki nou al konn so valer. Kan nou mor, nou al konn so valer. Kan nou mor, nou pou al konn enn subhanallah, enn alhamdulillah, enn salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me apre lamor, pena. Sa lodela la, se le lie kot nou rekolte seki nou finn fer. Travay, nou bizin travay isi. Ziska le dernie moman, nou bizin fer bon izaz de nou letan. Innal insana lafi khusr, insan vreman li dan lafayit, selwi ki pa'nn swiv lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor so lili lamor, li pe kontign fer dawa. Sakarat, li pe fatige. ألا إن للموت لسكرات. La osi, li pe fer dawa mem. ألا إن للموت لسكرات, li pe pran delo, li pe met so vizaz mubarak, sallallahu alayhi wa sallam. Me selman la osi, li pe dir, لعن الله اليهود. Malediksion lor bann Yahoud. اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Malediksion lor bann Yahoud, zot finn pran bann plas kot finn anter zot bann profet enn lie de ibadat. Li dir, Omar, amenn papie, li dan letarzi de lamor. Vedir, dormi, tom san konesans, releve, lespri par li, dan sa ghaflat de lamor. Alor, li dir, vini, mo pou ekrir, mo pou donn zot bann guidelines pou zot pa egare. Omar bin Khattab kone li dan enn sitiasion kot li pa kapav ekrir la. Me get ziska sa moman la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe servi so letan. So mision fini, li. So mision termine. Me ziska le dernie souf, li pe fer dawa, li pe rapel so ummat, ummati, ummati. Alor, nou lexanp, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Travay, sinon nou pou al dan perdision. Sinon nou pou fer khasarat. إلا الذين آمنوا. Ki nou bizin fer? Vwala Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, إلا الذين آمنوا, fode nou ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Iman dan Allah, se iman dan linisite d'Allah. Fer atansion. Iman dan Allah, tou dimoun ena iman dan Allah. Ou apel li iman, li apel li God, li apel li Die, li apel li Bhagwan, li apel li pa kone ki nom zot done. Me iman, le krwayan, so iman, se dan linisite d'Allah. Nou amenn iman dan linisite d'Allah. إلا الذين آمنوا, sof bann ki ena iman dan linisite d'Allah. Selwi ki pena iman dan linisite d'Allah, li kone Bondie exis, Allah exis, me selman li fer shirk avek Allah, non, sa, khasarat sa. Sa li fer perdision. Parski so bann aksion nil. Savedir nou bizin vey bien ki nou pa fer shirk avek Allah. Nou pa fer shirk avek Allah, nou pa ador idol, nou pa pas par intermedier. Pena dan din sa, pena dan larelizion sa. إذا سألت فاسأل الله. Kan to ena pou demande, demann avek Allah. وإذا استعنت فاستعن بالله. Kan to ena pou serse, serse avek Allah. Allah ki dir, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan mo esklav demann apropo de mwa, dir zot mo pros. Ki vedir pros? Allah, li lor so tronn, me selman li konn tou, li trouv tou, so konesans partou. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn lapel selwi ki invok mwa. Savedir, pou nou reisi dan lodela, nou bizin ena iman dan Allah, vedir respekte linisite d'Allah, pa fer shirk avek Allah. Pa pas par lintermedier, pa ekout dimoun. Pa dir, "O profet, dir Allah." Pa exis sa. Zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ankor vivan, wi, parski ti exis. Ya Rasoulullah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor minbar, "Ya Rasoulullah, هلكت الأموال." Inondasion, tou nou bann, vedir rises pe detrir. ادعوا الله لنا. Demann Allah pou nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demann Allah, اللهم يا مجري السحاب، يا منزل, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam fer dua. Bann sahaba dir amin, wi. Nou dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer dua pou nou kan li ti ankor vivan. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fini mor. إنك ميت, Allah dir, إنك ميت, to'nn mor, to enn mortel. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fini fer wafat, inn ale. E la, le vivan kisannla? Se Allah. Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li mont lor minbar apre lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir, من كان يعبد محمدا, selwi ki ti pe ador Muhammad, فإن محمدا قد مات, Muhammad inn mor. ومن كان يعبد الله, selwi ki ti pe ador Allah, فإن الله حي, kone ki Allah le vivan, لا يموت. Allah pa mor. Alor donk, nou demann Al-Hayy, selwi ki vivan, selwi ki tande, selwi ki trouve, selwi ki konn dan nou leker. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma bann sahaba finn demande. Nou demann direk avek Allah. Nou pa demann ni atraver profet, ni atraver sin, ni atraver Abdul Qadir Jilani, ni atraver ninport kisannla. Non, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. وعملوا الصالحات. Nou bizin fer bon lor later. nou fer bann bon aksion. Tou kitsoz ki Allah kontan, apel sa amal salih. Bon aksion ki vedir tou bann aksion ki Allah kontan. Ibadat, ou fer kitsoz pou ed dimoun, lansegnman, bann kitsoz ki profitab, ke se swa din, ke se swa kitsoz dounia. Di moman ke ou pe fer lebien lor later, Allah kontan. Me sirtou ibadat Allah. Nou bizin fer maximum benefisie avek ibadat Allah. Aprann fer ibadat, fer qiyamul layl, fer ou sunna, bann sunan, bann nafil, bann sunna, fer ou faraz, lir Quran, donn sadaqa, fer li vinn enn kitsoz agreab. Sa ki nou bizin aprann, kouma nou fer ibadat vinn agreab. Fode pa nou fer ibadat vinn monotonn, parski nou res insan nou, nou agase vit-vit nou. Fer ibadat vinn agreab. Alor, trouv bann mwayin. Parfwa, pou donn sadaqa, sorti an fami. Alor, sak mwa, nou met enn proze ant fami. Alor, sak semenn, nou pou pran 10 dipin. 10 dipin, nou ale. Ale, garson desann. Donn sa klosar, SDF, donn enn bout dipin. Donn li enn Pepsi. Ale, twa tifi, sorti a de, donn li. Ou fer li vinn enn kitsoz ki interesan, pou li pa vinn monotonn. Pa servi zis portab, pa zis, sorti, ale, marse. Fer ibadat Allah. Parey koumsa mem, al dan lanatir, amenn ou fami. Answit, fer eloz Allah. Subhanallah, ou gete. Get later, get lesiel. Allahu Akbar, get ki grander sa lesiel la. Pa selman resit Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ki li bon. Me selman sanz parfwa, sanz li, fer li vinn atiran, fer li vinn interesan. Fer zikrullah live, kan ou get sa soley, kan ou get lesiel, kan ou get montagn, kan ou get enn zoli kitsoz, subhanallah. Ou explik ou fami ki vedir subhanallah. Kifer Allah parfe, get sa, vedir sinkronizasion dan liniver. Get sa soley la kouma pe desann. Get sa tranzision, li pa brital ant lezour e lanwit. Allah subhanahu wa ta'ala, li, vedir, li parfe. Li pa fer tranzision kouma pez ou lizie, blan oubien nwar, non. Li fer enn tranzision ki ou pa mem trouve. Kouma inn sorti blan, inn vinn nwar. Pou ki donn trankilite ou laservel. Kan ou bann fami pe trouv sa, zot pou resanti grander Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn fason pou nou pans Allah subhanahu wa ta'ala. Parfwa, ou pe ekout kozri, lot la pe pran so leson, lot la, me parfwa an fami, lor latab dine, ou pe dine ansam, ou kapav dir enn hadis. Eh, mo'nn aprann sa, imam inn dir sa. Nou pe asize, ah, imam inn dir sa azordi. Oubien dan sa hadis la ki'nn dir sa. To kapav verifie sa enn kout lor internet. Ou fer li vinn enn fason parey pou ki li pa vinn boring, li pa vinn, vedir, ou koumans agase. Alor donk, nou bizin trouv bann mwayin pou ki nou fer Lislam la vinn fasil, Lislam la vinn amizan. Ou sorti, ou al restoran, haram sa, haram sa, ou al restoran, an fami, me dan kad Islam, dan kad Islam, avan manze, bismillah, bismillah. Rapel, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Alhamdulillah. Koumsa ki ou viv, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer ibadat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe manze avek bann kamarad, avek bann zanfan, li ti pe zwe ek bann zanfan. Alor, zwe osi, dan zwe osi, ena din. Ena zwe an fami, ena badinaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so badinaz, ou pa pou krwar ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn badine. Savedir din la pa ti monotonn. Rasoulullah sallam zame finn montre nou enn din monotonn. Enn sahabi dir, "Aqiltu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam majjatan, majjaha fi wajhi." Li dir, mo rapel, kan mo ti ankor zanfan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe zwe kout delo. Pran delo, met dan labous. Ou krwar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zwe sa? Hein. Si ou fer sa isi, dimoun dir, "Ou e kafir." Dimoun ti kapav dir ou kafir tou. Kafir dan masjid, to fer enn kafir mounafik. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zwe koumsa li. Kifer? Parski se sa Lislam. Lislam se pa zis dan masjid. Lislam dan ou lakaz, Lislam dan ou travay, Lislam dan lanatir, ou pe marse, azordi nou pa ale. Ni lanatir, ni nou grinp montagn, nou ti pe fer lekol bwisonier, nou al lor montagn. Hein. Azordi dimoun pa kone ki apel montagn. Pa kone dimoun zame al, pa zis montagn, lamer, randone dan lafore, pa kone. Li pa kone ki kantite zoli lafore ete. Fer zis ek so portab, gramatin tante ek so portab. Me kouma pou, parski Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir ou bizin ena koneksion avek lanatir, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Ena bann sign pou bann ki intelizan. Savedir ou bizin ena enn koneksion avek lanatir. Ou bizin enn koneksion avek kreatir ki trouv dan lanatir, zwazo, bann zanimo, mem lisien. Konbien dimoun rant dan paradi akoz lisien? Savedir ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala so bann kreatir, ou trouv pizion, kouma Allah pe donn li manze. Fodre ou obzerve. Kan ou pe manze, ou andeor, ou obzerve, ou trouv enn bout dipin tonbe, ou trouv enn zwazo inn vini pran li ale. So rizk ti mank dan sa bout kre. Savedir, sa bout lakok dan ou dipin la, so rizk ti mank ladan. Get sa, hein? Allah subhanahu wa ta'ala mank so rizk, inn amenn mwa la, zwazo la, la, pou ki li gagn so rizk. Me dan ou lakaz, ou pa pou kapav trouv sa. Ou pa pou kapav fer sa bann kiksoz. Savedir nou bizin fer bann bon aksion, me selman fer li dan fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn viv, li finn viv Islam dan so lakaz, dan masjid, dan dezer, la, avek so bann kamarad, an group, dan sa fason la ki ou pou kapav pratik ou din. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Nou bizin zame sede devan, vedir kan ena laverite, zame res trankil. Toultan konsey laverite. Pa res trankil. Konseye. Si lemond inn tourn ledo avek twa, si Allah avek twa, be pa bizin lemond. Koz vre. Pa per. Me koz avek prekosion. Mimbar, ou kapav al dan prizon ek sa mimbar la. Me selman kone ki koze. Me si inn arive ki ou pena swa, parey kouma nou frer Bilal. Nou frer Bilal, inn al dan prizon pou ki zafer? Inn koz, nanye li pa'nn koze. Nanye li pa'nn koze. Nou frer Bilal, inn koz selman, li pe explik ki pe arive dan Lenn. Zot inn koup so video, zot inn met li dan prizon. Dan prizon, aster ki zot inn met avek li, sa Allahu alam, pli tar ki nou pou al konn sa. Ki zot inn fer li manze, pli tar ki nou pou al konn sa. Parski laplipar bann dimoun dan Moris, kan fini sorti dan prizon, vinn demi fou. Latet pa tro normal. Parski zot kone ki danze, se pa bann ki fer tapaz lor semin, bann ki ena laservel ki danze. Bann ki ena lintelizans e ki ena labous ki enn danze pou sistem mafie. Alor donk, zot bizin andikap ou. Ena bann pei, zot touy ou kareman, ou disparet. Me isi, sipozeman, ena inpe demokrasi, inpe lalwa, zot kapav touy ou koumsa. Me ena bann lezot mwayin fer ou bouze. Alor donk, nou bizin toultan koz laverite. Nou pa bizin gete komie larzan pou rantre, oubien komie dimoun pou vinn ekout kozri, oubien komie dimoun pou ri avek mwa, oubien komie dimoun pou kontan mwa. Non, nou, lalizans avek Allah, nou pran sa responsabilite. Nou bizin koz laverite. Si nou ti kone nou pa kapav koz laverite, be nou bizin pa fer dawa. Allah pa'nn obliz nou pou fer dawa dan sa nivo la. Me si ou finn pran sa responsabilite pou mont lor mimbar, ou pa gagn drwa kasiet laverite. Ou pa gagn drwa fer, vedir fer tou dimoun kontan. Ou sorti, tou dimoun inn kontan. Pa exist sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zame ti koumsa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koz laverite, mem ki bann la ti ofanse, moushrikin dan Makka ti dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vini met divizion parmi dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn koz laverite, li. Selwi ki inn aksepte, alhamdulillah, seki pa'nn aksepte, zot ki an tor. Alor donk, وتواصوا بالحق, nou bizin persevere, transmet laverite, koz laverite, fer laverite prevalwar, par nou parol, par nou aksion, par nou plim, par nou zefor, nou bizin fer laverite prevalwar. Sinon, ki arive, si nou tou res trankil, frer an Islam, pou ariv enn moman kot la, vedir laverite pou vinn melanze ek foste, dimoun pa pou kone. Get la, dernieman, ti ena deba imam avek de mubtadi', Kari Mansour avek Mustapha. Me pa ti ena swa. Ki nou fer? Nou res trankil? إذا سكت أنت وسكت أنا فمتى يعرف الحق من الباطل؟ Imam Ahmad dir, si to res trankil, mo res trankil, kan dimoun pou konn laverite? Bizin fer deba. Eski tou dimoun kontan? Dimoun pa kontan, ayo, imam pe fer dezord. Imam pe fer dezord, ti bizin pa fer sa, bizin fer lamitie. Lamitie non. Lamitie ki Allah inn dir wi, pa lamitie ki dan nou lespri la, non. La nou pena lamitie la. والحق أحق أن يتبع. Laverite pli sakre ki lamitie ant dimoun. Nou bizin koze. Alhamdulillah, dan koze, dimoun inn konpran. Me si ou enn lot da'i, ou kontan, vedir, kontan tou dimoun flat ou, pa pou dakor, parski sa anbaras ou. E pa gagn drwa fer mubahala, kifer nou pa'nn fer dua pou li, be Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn sa li. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li met enn verse pou nanye. فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Kisannla inn dir sa? Pa Allah mem ki'nn dir sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn apel, "Ya Fatima, ya Ali, ya Ahl al-Bayt, vini. Nou fer mubahala ant nou avek bann la." Abdullah bin Abbas inn fer mubahala. Bann sahaba inn fer ziska lor zafer sinp, ziska lor raf'ul yadayn, inn finn ena mubahala. Lor sertenn masail fiqhiya, bann kiksoz fiqh, finn ena mubahala. Alor, donk, kan pa kone, pa koze. Laba, ou vinn vie, ou pa kone, ou'nn bliye, ou bizin pa koze. Kan koze, koz avek konesans. Si ou kontan fer tou dimoun plezir, pa dir ou kamarad inn fer erer. Parski sa ki nou'nn fer, li siporte par Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e kalam manhaj. Pena diverzans lor la. Ki dan sa moman la, ti bizin fer mubahala. Parski boukou bann dimoun, dan ki zot pretann zot tawhid, zot ti koumans gagn konfizion. Eski bizin fer pas par wasila? Alor, kouma nou kapav res trankil? Kouma nou kapav res trankil? Tansion, ena problem. Pa kapav kit problem la. Parski nou relasion avek Allah li pli sakre. Samem ki apel وتواصوا بالحق. Alor donk, nou konsey bann frer ki pa kone ki pou koze, aprann avan ki ou vinn dir ki nou fer erer. وتواصوا بالصبر. Sabar inportan dan lavi. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. Ou pou bizin sibir lor dounia. Selwi ki krwar ki li pa pou gagn okenn problem, li pa kapav viv lor dounia, parski dounia enn plas kot ena tes, ena sabar bizin fer. Ou bizin ena sabar lor lasante, sabar dan ou problem, dan ou menaz, dan ou biznes, avek ou vwazin, lor later, persekision. Dan Moris, ki problem nou gagne? Dan Moris, ki problem de Moris, si nou konpar lemond, Moris enn paradi sa. Pena tranblemandeter, pena maladi, pena lager, pena, nanye pena dan Moris. La osi, nou ingra. La osi, nou ingra. Moris ena plis liberte, pli trankilite ki Larabi Saoudit. Ou kapav fer ou ibadat. Ou kapav, ou egzazere parfwa. Parfwa nou egzazere tou. Donk, vedir nou pe bliye ki nou pe res dan enn pei miltirasial. Nou fer ibadat, nou travay, nou fer swalat an piblik. Devan lotel gouvernman, nou fer swalat, pa dir nou nanye. Nou pran nou mikro, nou fer dawa devan lotel, pa dir nou nanye. Me profite, frer. Me selman, parfwa arive, tes pou vini dan nou lavi. Nou tou bizin gagn tes. Swa ou tes pou vinn depi ou madam, swa ou tes pou vinn depi ou zanfan, swa ou tes, enn madam, so tes pou vinn depi so misie, swa depi ou vwazin, swa depi lakominote. Parfwa ou pou gagn difikilte ek ou kominote mem. Imam Bukhari, rahmatullahi alayh, ki kalite tes inn gagne? Imam Bukhari, si nou gagn enn pe, enn bout tes de bann avan, be nou fini mor anplas. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so tes, personn pa kapav tenir sa. Me si ou kalkil sakrifis de bann sahaba, zot tes ki zot finn pase. Imam Bukhari, li gagn pouse partou li. Lakominote inn rezet li net. Li al isi, pous li. Li al isi, pous li. Li al Baghdad, pous li. Li al Basra, pous li. Li al tel plas, pous li. Ziska ki li al dan Khorasan, dernie bout. Li pa kone kot li pou ale. Lot kote, ena Lasinn. Li dir, "Allah, zot pous mwa, mo pena plas pou ale." Persekision. Fer sabar. Bizin pran pasians. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou pran pasians. "Wasbir ala ma asabak." Kan to drwat, pa tou dimoun ki pou kontan twa. Dan to fami, pa tou dimoun pou aksepte twa. Dan to vwazinaz, pa tou dimoun ki pou sourir avek twa. Dan to masjid, pa tou dimoun ki pou kontan twa. Dan to travay, pa tou dimoun ki pou avek twa. Si to drwat. Me kone ki to drwat, Allah dir, "Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw." Allah li avek bann ki pie. Allah pou siport twa si to drwat. Me tes pou bizin vini. Prepar ou pou tes. Sipa nou lev lame, nou dir, "Allah, fasilit nou tes." Me tes bizin vini. Ou pou gagn ou tes dan ou fason. Sakenn dan so fason. Allah subhanahu wa ta'ala pou tes nou, "وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الله الكاذبين." Allah pou gete kisannla vre, vre, kisannla pe koz vre, kisannla bann manter. Nou pou gagn tes. "وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر." Konsey sakenn pran pasians. Trouv enn frer dan difikilte, ed li e dir li pran pasians. Ou trouv li dan lapenn, enn zanfan inn mor, konsey li, donn li, ranforsi li, ed li, soutenir li, e dir li, konsey li lapasians. Ou trouv enn lot inn perdi so plas travay, donn li, vedir konsey, ed li avek ou larzan si ou kapav, me osi konsey li, insit li pou pran pasians. Parski dan lapasians mem ki nou gagn Allah so sipor. Fodre ena pasians, fodre ena tes pou ena pasians. E la, avek lapasians, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn nou so sipor e li pou donn nou so ed. Alor donk, vwala Souratul Asr ki inportan pou nou dan Ramadan e andeor Ramadan. Lavi pe vinn de pli an pli difisil, frer an Islam. Nou pou trouv nou kelke enn moman dan lavi, vedir, nou pou trouv nou etranz. Si sa pa nou lepok, petet lepok ki pe vini, parski degringolad la pe vinn tre vit. Nou pou trouv nou bann zanfan petet pou viv dan lot lepok kot dimoun nepli pou krwar dan Allah. Mizilman pa pou krwar dan Bondie. Inn fini ariv, vedir, sa prosedir la inn fini arive. Mizilman pa dir pa pe krwar dan Allah. Mizilman nepli konn larelizion. Nanye li napa kone. Allah so nom li pa kone. Mo pa pe badine, nou fer klas online, lor internet, bann zanfan mizilman. Li pa konn nom Kreater, Allah, li pa kone. Nom Muhammad, li pa kone. Ena dimoun, rousal li pa kone. Li fer oumra, li, rousal li pa kone. Dimoun inn fer oumra dan Madina, li pa kone kan li gagn rapor intim ek so madam, bizin fer rousal. Nivo ledikasion mizilman a Moris inn degringole net. Parski dimoun pa aprann. Dimoun pa al fer zefor pou aprann larelizion. Savedir, dousman, dousman, avek lignorans, dimoun pou koumans kit larelizion. Dimoun pou koumans met an dout Islam, met an dout lexistans di Kreater. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dernie lepok, sign qiyama, "يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي كافرا ويصبح مؤمنا." Fasil, enn dimoun, li fini vinn kafir. Alor, savedir nou bizin persevere, konsey bann zanfan, konsey madam, konsey lafami, konsey nou bann frer mousalman, kontign tini ferm. Kelke zour ankor pou reste lor sa dunya la. Kelke zour nou pou zwenn nou bann fami. Zanfan la osi, li pou res kelke zour, li pou vinn zwenn so paran. Fodre pa nou al les nou distrer par sa dunya. Fodre pa nou les dunya pran nou ale. Res parmi bann ki pe pans Allah. Res dan masjid, lakaz Allah. Aprann, konesans li enn zarm. Aprann larelizion. Aprann ou relizion. Poz kestion. Samem zarm, samem ou limier dan lobskirite, sa, mo frer. Samem ki pou gid ou, ki pou protez ou. Imazinn sa zenn ki Dajjal finn vinn andeor Madina. Li pe fer tout sort kalite mirak, ilizion devan sa zenn. Li pe amenn so paran ki mor sipozeman. Letan gete shaytan, inn dir li fer sa, aster to dakor ki momem Allah, zenn la ki dir, aster la mo ena plis sertitid ki tomem Dajjal. Kifer? Parski ti ena konesans. Konesans, samem pou nou, samem nou bouklie lor later. Konesans pou anpes nou, pou anpes shaytan, vedir fer viktwar lor nou. Get bann oulama, kouma zot protez zot mem. Zot aksepte sakrifie tou parski konesans inn gid zot dan zot lavi. Nou osi parey, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pratik bann bon aksion malgre nou ena mankman dan nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou koopere, soutenir nou fami, soutenir nou bann kamarad dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer bon izaz de nou letan, donn nou ankor enn letan ankor pou viv, ki nou kapav ratrap an parti bann erer ki nou finn fer. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.